Kuv nyob ua si mas kuv hais no, zaum no. Koj puas nyob? Koj nyob koj puas pom ua cas? Yog nyob saum fooj xwb ne. Yog kuj los no saum hauv ua si mas hais tias yeej qhib rooj ua si mas tus pog yeej nyob rawv mas wb yeej tsis. Kuv hais koj hais tias koj puas tau ua no tus ntxaus zoo thiab nyiam tib tag ne. Kuv hais no yog tias seb zaum no ces seb koj puas tau ua xwb mas hais no xwb. Txiv neej nyob foom ces tsis yog tias yus tsis tau los nej yeej tias tau no. Tsis yog peb hais na, nws poj niam hais na, peb tsis hais na, peb nim paub tias neb mus thaum twg no los. Yog tias seb tus kwv no hais kiag yog tias kuv hais koj, koj kev txais zoo twg dai liab ntxawg ib theem nais, koj puas yog txiv neej yog na, koj thiaj ua no tsi. Koj yuam, kuv twb tias koj yuam koj nrog nws tham ne, koj tsis tau hais hu nws ib los yog, koj saib nws tsis muaj nqis pes yog. Không cần tôi bảo mày đi ra trước thôi. Thế thôi. Koj tus koj, koj không nói. Kuv hais no xwb. Koj hais los xwb. Koj cứ vòng vòng vo liên quan nhiều quá mất thời gian. Seb nyob li tam sim na, txawm tias tsis tau ua los nej yeej tias ua lawm. Tsis yog peb hais na has. Kuv hais no, zaum no mas kuv hais no, seb yuav li cas kho nkawd. Tiam sis koj tsum lees rau, koj yuav tsum lees rau. Koj lees tias koj ua no mas peb thiaj yuav koj qhov nyiaj, tsis yog peb twb ua iab liam koj. Koj yuav tsum lees tias koj ua no. Yeej tsis yog 90 li. Yeej tsis yog 90, yeej tsis yog 90 na. Peb hais zoo zoo na, peb hais zoo zoo xwb. Tsis tau ua tab sis tus tsim hnub ib tuaj koj yeej mos nws quaj huv si rau kuv, kuv los txog ntua xwb nws yeej quaj kuv. Tiam sis kuv yeej tsis hais qhia Maiv rau qhov tias đừng có để căng thẳng anh ạ. Công việc đừng có để căng thẳng, lúc đang tử tế thì nói chuyện tử tế đi nhá. Ua kom koj txhob paub txog tias kuv yuav ua li cas rau koj. Tab sis koj tseem kuam kuv lub maiv txhua nrho. Kuv mus hauj lwm los txog mas koj kuam kuv maiv. Kuv tus txiv hu tuaj koj yeej tsis pub teb. Koj muab kuv tej maiv zais txhua nrho, koj puas nco qab hmo kuv mus yuav yam twg ne? Tsis mis mus yuav yam twg ne? Koj txhob nrog poj niam cav, yog no koj nrog nws tus txiv cav na. Kuv nqa mus kuv ntshai ntsis kuv tus txiv hu tuaj koj ho teb. Ngẩng mặt lên. Ngẩng mặt lên rồi nói chuyện với anh này. Anh chồng đây này. Koj hais lus tau tas as. Kuv hais no, tos li kuv txeeb nej, nej maiv tsis ntsiag kiag. Kuv saib kuv ntsiag kiag tus txhu maiv. Lý do kệ nó đi, không phải việc của mày. Tias tab sis mas không việc, việc quyền, quyền kêu hay không phải của mày. Koj nco qab hmo peb haus cawv koj tseem tsaws kuv, kuv nrog koj sib ceg kuv tias kaj ntug mas kuv tawm tag caw mus. Koj tias ua li mas nej cov poj niam ko, kuv thov hauj lwm rau nej, leej twg tawm kuv muab tua kiag tuag xwb. Koj yeej hais li ntawd, peb yuav daws haus cawv. Tus neeg no sử biện pháp nặng xwb tiag tus no. Es kuv mus nrhiav ob lub ob hmo tsom tab kuv twb tsis qhia koj paub, kuv dab laug kuv tuaj txog kuv mam qhia. Đơn giản xwb mas, teb tsis tas xwb. Kuv ua cas kuv thiaj tawm thaj chaw ntawd mus xwb, kuv hais dab laug koj, koj tseem hais lub tsom tom ib rau dab laug nyob tab kuv tsis xav nyob thaj chaw kiag. Kuv haj li tawm thaj chaw mus, kuv tuaj nrhiav tsom kuv twb tsis qhia koj, nrhiav tsom kuv mam qhia xwb. Koj puas nco qab? Txawm kav hais peb noog koj tias koj puas tau ua na, hais no. Koj yeej tau ua hov rau kuv tiag tiag li os. Saib koj puas lees xwb mas. Koj yeej tsis tau ua tiag tiag os. Los, koj yeej tsis tau ua tiag tiag os. Txhob hais nws, koj yeej tau ua lawm, koj yuav tsum lees, koj tsis lees tau thiab na. Koj tus dev ko, koj kuv noog li li koj, koj tsis muaj poj niam me nyuam pem tsev, li hu kom khau di kab kiv keb na. Kuv twb tsis paub koj tseeb li. Chẳng biết người ở đâu về. Kuv nug Tsis Mis, tus Tsis Mis tias koj nyob pem, hov tes nyob pem koj mam los nyob twg no. Nrog nws hais ib lo lus saib. Nws tus txiv os. Txiv neej yawg ib yam xwb na peb na. Txhob cia peb ua lub hnyav tuaj xwb. Qhov no tes ua no xwb kwv. Tab koj los ua yog ib yam tuaj tsis no ua tsis ua los nej tias ua na ces. Koj txhob hais lo lus ko na has. Koj hais ko ib pliag kuv noov mas koj txhob tu siab lawm. Kuv hais no koj seb koj hais li cas xwb. Kuv hais tias peb tias koj puas tau ua na, koj khib ua voos vog koj na. Txhob hais tias peb hais no. Koj twb los ua mem koj thaib khoob na. Tawb kam ncauj lus kuv nqi tag ntawm no na, kuv ntaus koj kuv tsis yuam lawm na. Na, tij laug os, koj hlob kuv lawm ob peb xyoos na. Tiam sis koj hais lo lus koj mas tsis haum peb os, tsis yog peb hais na. Qhov no yog tias peb hais ntawm tsev os, yog peb mus tom nom koj tseem yog tus sab na, koj tseem raug kaw na, yog koj iab liam li ko, koj tseem muab riam coj los zuam lawv na na. Koj txhob cav cav lawm, koj yuam ces koj thov txim ib los nws. Koj yuam, koj txhob nrog nws hais lus, koj nrog nws tus txiv hais lus na. Yog no koj twb yuam lawm koj tseem nrog poj niam sib cav ces koj tsis npaum poj niam los yog no. Cia koj hais na. Koj hais kom tas koj cov ncauj lus no. Ziag no txhaum tsis txhaum los nyam txhaum lawm. Nyam txhaum koj los ua, koj los ua. Nyob li ntawm koj, koj puas hnov teb na? Koj nyam tias ua peb tsis ntaus koj na. Ziag no mas txawm tias tsis tau los poj niam yeej tias tau, ces txawm mus hais saum ntuj poob pem teb los luag yeej tias ua no ne. Hais kev kam txog tus me nyuam yaus los luag yeej hais ua li. Ho wb nyob ua ib foom kev kam, ob tug nyob ib foom hais tias tsis tau ua los luag yeej tias ua no. Hmoob na, Hmoob lub ncauj mas ua li. Txog ntawm no mas hais tias tsis tau tau, tab sis mas txog tod txog pem mas yeej tias yeej ua. Koj hais ko na, tôi không phải ông già giàu, tôi mày nói câu thẳng thắn thì chắc chắn nào. Tsis tau ua kuv, kuv tsuas hais koj tias, kuv tsuas lam dag koj tias ua li koj puas muaj mob tab sis no yog poj niam tag kwv li. Tib tus poj niam no xwb koj twb hais tsis yeej, koj yeej tau ua ntawd. Koj puas muaj mob tsis, koj tias tsis muaj, kuv tseem dag koj tias ua cas ob peb hnub no kuv txawv txawv, koj tseem Tsis, koj txhob hais ntau cia nws hais li cas rau. Hais neeb no xwb mas. Koj chấp nhận muab nyiaj na, nag hnub hnub hmo na koj tuaj nqa nyiaj no mus yuav tshuaj na, cái đấy là bẫy của tôi nhá, ông nói trước nhá. Qhov ntawd poj niam kom mus yuav xwb lawm. Cái gì? Tôi biết tất cả, koj puas xav kuv piav na? Koj mus yuav tshuaj na, puas tas koj nqis no koj tias koj mus yuav tsis tau tshuaj nag hmo na. Đây, mày nghe rõ nhá. Tshuaj tag no. Nghe lại đi nào. Mloog ib tes ntaus ib nrig hais no. Thật không? Không thấy anh ạ. Không thấy đâu. Không, đừng có thấy người ta đánh mình. Người ta đánh là bây giờ người ta đánh được. Tsis kham, tsis muaj mob lawm. Tsis hais qhov mob ko lawm, hais qhov ua xwb. Tsis hais qhov mob mas. Peb tsis hais qhov mob na. Koj tseem qhia tias peb tsis hais mob na. Koj mob tab sis koj mob rau 7 xyoo los lawm. Kuv tsuas dag tias kuv muaj mob. Saib neb puas tau sib ua xwb mas. Kuv no saib puas tau sib ua xwb, ua tiag tiag li os. Yog koj tsis ua kuv yeej them tsa tes lub ntuj tias koj tau ua kuv tiag tiag li kuv, koj yeej tau yuam kuv tiag tiag li. Koj tias yog kuv thov hauj lwm rau tus poj niam twg tsis pub kuv ua, kuv muab tua kiag. Mang tính chất đe dọa này con ạ. Hnub ntawd koj yeej hais rau kuv tias thôi, ý kiến môn của ông đấy. Mà mả cái gì? Koj puas tau ua xwb mas. Dài dòng quá, vào cuộc thôi. Zaum no koj yeej tsis nrog nws hais lus puas yog? Los, bây giờ anh có nói chuyện với chồng người ta không? Bây giờ anh nói, anh phải nói là như thế nào? Bây giờ anh muốn như thế nào? Em Yog li raws li nej mas nej tias kom kuv nyam tias ua lawm no puas yog? Tsis yog peb hais na. Kuv poj niam hais na. Ua cas koj pheej hais li ko? Ua cas pheej hais koj twb los ua ne? No yog wb nyob ua ke lawm tiag tiag, hais kiag lawv kuj yeej tias ua no na. Tab sis koj yeej tau ua tiag tiag. Tsis los ua ces niag qau yuav lwj no mas hais no. Được chưa? Kuv ib them saib koj puas zam them xwb. Vam ib hnub twg koj dhau tom kev tsheb muab koj nrau tuag no mas no trước na. Li li pob. Nyam. Nyam. Saib koj puas zam them. Ho yog tias nej mus kis nej mob tom tej, peb tsis hais koj kis mob li. Kuv yeej tsis muaj mob na. Tsis muaj. Kuv yeej paub tias koj Zaum no nej voog vo ntau lawm, koj nrog nws hais lus seb koj hais li cas rau nws. Koj yeej tsis nyam li puas yog? Koj yeej tsis lees li puas yog? Koj tus npawg, kuv hais koj na, peb piav hais tias koj puas tau ua no mas koj mus hais qhov no tuaj nkaus. Yog tus neeg no tsis zov zag no. Kuv twb hais rau nej ne, ziag lo lus txiv neej na. Zaum no kuv hais tias kuv tsis tau, yog poj niam yeej hais tias kuv yeej tau lawm xwb, kuv yeej tau ua lawm xwb. Es zaum no mas tsis nyam mas yeej tsis tag mas yog. Mas khwv kas khwv raws li nws hais ntawd li. Koj tsis tau ua koj yeej tsis nyam na. Koj tsis tau ua yeej tsis tau nyam li. Tsis tau ua yeej tsis nyam ib qho li. Yeej tsis nyam. Koj tsis tau ua mas koj tsis nyam na, yog koj tau ua koj pheej nyam. Yog koj không phải là nói như thế đâu. Không nói như thế được đâu. Chả ai ăn bắt ép mình cả. Lawv yuav pom na. Niam nrog hluas nraug tham lossis kuv tus txiv niam hu ub hu no tuaj tsam muaj hluas nraug tuaj tham, koj kuam rau kuv tus txiv, kuam rau kuv tus txiv tsis tag koj kuam kuv lub maiv, koj yuav txeeb mus cia na. Yeej muaj cov es no pom ntsoov os. Tsis yog kuv lam tau lam ua, kuv yeej chim tshaj plaws rau koj tab sis kuv tsuas lam siab ntev txog hnub no xwb. Hnub uas neb ua tag ces poj niam qhia kiag rau kuv na, tiam sis kuv bằng mọi giá trị để txhom los koj hnub no na, dù để koj ra ngoài. Tus txiv kuv tias kuv nyuam qhuav dag tias kuv yeej mus nrhiav, kuv mus nrhiav tso peb zaug lawm, tab sis kuv yeej tsis qhia koj, tab sis kuv hais tias kuv Qhov no ua no yog koj ua kwv thiab nej cov ua kwv tij yog, qhov no ces koj hais tias txog txij tso yawg hais, koj nyob twj ywm tij laug no hais xwb. Li cas los zaum no ces txawm hais ntau los kuj yuav muaj ntau xwb. Seb tus kwv no zaum no ces ua no, nej los kuj maj kuv los kuj maj ces ua no xwb seb tus kwv no nws kuj tsis zoo siab lawm. Thiab mas ib yam tus dab tsi luag niaj hnub yus nco ntos nco sawv tias nco txhaum nco thov, ib yam thov tus kwv no ua siab ntev seb nws yuav li cas ntxuav nkawd ob tug niam txiv ntsej muag thiab tso. Nws twb hais li koj, koj lees, koj lees koj lub, koj lees koj txoj kev txhaum. Qhov no mas ua no ne, kev kam yuav lees tsis lees los yeej tsis tag, hais kiag no. Yog hais tias koj yog ib tug txiv neej yawg koj tsis tau ua ib yam dab tsi, koj yeej tsis lees. Ib pliag siv dua yam. Kev kam kuv tau thauj mus ne, tau los nyob hauv kuv foom lawm. Tej ko peb tsis nrog neb paub. Tias tsis nrog peb noog hais tias koj puas tau ua no na. Tuaj thiaj txog tej no ne, mas thiaj muaj ntau tag npaum no. Tej ko mas leej twg yeej paub ua. Mas yeej yog tias txog leej twg leej twg kuj yuav hais li yuav xaj li. Ob tug niam txiv ob tug hluas nkauj.